Este es el vídeo de ejercicios para Core English nivel 0, lección 2, el alfabeto inglés, los sonidos de las letras. Ejercicio 1. Practique los sonidos principales del alfabeto inglés. Oirá el nombre de una letra, el sonido de la letra y una palabra de ejemplo que utiliza ese sonido. Escuche con atención y repita el nombre de la letra, el sonido de la letra y la palabra de ejemplo. Repita cada letra hasta que le resulte fácil. Empecemos. A. Apple. B. Ball. C. Cat. D. Dog. E. Egg. F. Fish. G. Goat. H. Hat. En español, la letra H no tiene sonido. En inglés sí tiene su propio sonido. I. Igloo. J. Jam. En español, la J suena fuerte, como en jugar. En inglés, la J tiene otro sonido, como el inicio de jam. K. Kite. L. Lion. M. Man. N. Net. O. Orange. P. Pen. Q. Queen. R. Rope. En español, la R se pronuncia con un golpe o vibración. En inglés, la R tiene otro sonido, más suave, como en red. S. Sun. T. Top. U. Umbrella. V. Van. En español, la V y la B suenan casi igual. En inglés son diferentes. V es con los dientes y los labios. Van. W. Water. X. Box. Y. Yarn. Z. Zebra. En inglés suena Z, no como S. Bien hecho.
Repite este ejercicio una y otra vez hasta que estés completamente satisfecho con el resultado.